Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass n lḥedd, 28 novembre 2021, ɣer la chaîne-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt n 9 d asawen, mkul ass, ḥaca ma neɛya, ɣef 9 d asawen, alamma neɛya. Tikkelt-akini, ad d-nawi, bien sûr, ɣef temlilit-akini i d-yellan ass-akini di tmurt n Eswatini, umi qqaren zik Swaziland, gar la JSK akked terbaɛt umi qqaren Royal Leopards, i d-innulfan deg useggas n 84. Tettwalim belli tarbaɛt n JSK d tamɣart fell-as ɣef terbaɛt-akini, et pourtant txesser-d yiwen yiswi ɣer ulac, txesser-d yiwen yiswi ɣer ulac. Xas akini tarbaɛt n la JSK turar mliḥ, turar xir tarbaɛt-akini n les Leopards, meɛna imi ara awḍen ɣer les buts adverses, ur ssawaḍen ara ad d-awin iswiyen, ttṛaṭin, ttṛaṭin, u mazal ttṛaṭin. Acu-t lhemm-akini? Ur neẓra ara. Ayen neẓra kan, annar lɛali-t, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay n la JSK ajdid. La même chose, awal am akini dima ɣef nnar, yenna-t-id diɣenni Karim Ziani, anemhal n waddal neɣ le directeur sportif, yenna-ak annar d lɛali-t. Tis snat, tarbaɛt n la JSK yungajin di la Coupe n la CAF, llan merra yimyuraren, ulac wi yellan blessé. Tis tlata, lhawa dinna d lɛali-s, 27 degrés, ɛla ḥsab ussan i d-yeffɣen, i d-yewwin ɣef wayakini, nnan-ak la température d lɛali-s, elle est acceptable. Tis rebɛa, l'arbitre yurar ayen t-yeɛnan, yarbitri akken iwata, ur d-yelli ara uɣbel deg wayakini. Donc, aɣbel yuɣal-d ɣer iqejjiren n yimyuraren n la JSK. Malheureusement, ur ssawḍen ara ad d-awin iswi n l'égalisation. Tigi, amer d-uɣalen 1 ar 1, d ayen i iḥemmel ula d Ɛmer Swayeḥ, yenna-t-id, yenna-ak le meilleur résultat à l'extérieur, imi ara d-tawiḍ un but à l'extérieur, d lɛali-t i terbaɛt, imi ara d-tuɣal ad turar dakini. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini. Donc, akkagi, ad d-nernu imahat tis xemsa, tarbaɛt-akini Royal Leopards, tban-d akk i wid iḥeḍren timlilit-akini, les commentaires i d-yeffɣen, wid iwalan kra n les lives, xas ur seggmen ara mliḥ, qqaren belli ur tfaz ara mliḥ, ur tuɛir ara, ulakenni la JSK texṣer-d. Donc, tura ad yebdu unadi ɣef temsalt-akini, xas akkenni nesla belli imḍebbren n la JSK ttrajun kan ad tɛeddi temlilit-aki, temliliyin-akini n la CAF, timezwura, takini akked tin i d-itteddun ass n 5 décembre, ad beddlen tamuɣli ɣer terbaɛt, ay axaṭer di ma tkalifyi ar zdat, même imyuraren iɛeddan i d-wwin, i d-rekrutin deg unebdu-yakini, umbeɛd imi truḥ tenmehalt iɛeddan, ad zemren ad kalifyin deg-sen kra ɣer la Coupe de la CAF. Donc, ma tefra diɣen temsalt-nni n Zelfani s lɛejlan, tamsalt n lexlaṣ yettwalas Zelfani, ifi la FIFA tefka-d, tnebbeh-d la JSK bac ad texdem lwaǧeb-is, neɣ mulac ad d-ɣlint fell-as leɣramat u diɣenni lexṭiyat. Donc, voilà, ma tebɣa ad tkemmel la JSK ar zdat, ilaq ad txelleṣ. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini, wen-id-fkeɣ kan d acu, anwi d imyuraren i d-ikecmen, wid i d-ikecmen, le 11 entrants akken qqaren akkenni, 11 imezwura i d-ikecmen, Sidi Ṣaleḥ, Karrum, Ben Zayed, Dumbia, Buḥkak, Ben Ɛebdi, Lɛurfi, Meddan, Ɣanem, Ben Sayeḥ akked Harun, pratiquement d l'équipe type yetturaren di la Coupe de la CAF, akken temlilit i iɛeddan akk d les FAR n Lmerruk, akken teẓram, i terbeḥ din da terbaɛt akini. D acu i yeḍran deg imir ar tura, ur neẓra ara, d imḍebbren ara iqellben d acu-t weɣbel i yellan daxel terbaɛt n la JSK, bac ad ṣelḥen tilufa, ad tuɣal terbaɛt ad taẓ ar zdat. Ad d-nini kan iswi i d-wwin akini Royal Leopards akini, wwin-t-id di dqiqa tis 21, di imir rnu-yas 45, as-nini tamezwarut 25 neɣ 24 n les minutes, rnu-yas 45 nniḍen, d aḥric ɣezzifen i tezmer la JSK ad égaliser. Malheureusement, ur tessaweḍ ara. Nenwa ad d-tili une petite akka d tamecṭuḥt remontada, ur d-telli ara. C'est dommage, c'est dommage pour la JSK. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef wayakini, bien sûr, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi isallen nniḍen. Tanemmirt.